Witam wszystkich Państwa. Po raz wtóry, praktycznie od 2 lat, jesteśmy na ulicach Szczecina. Walczymy o własne miejsca pracy, o gospodarstwa rodzinne, ale również walczymy żeby coś się zmieniło w zachodniopomorskim, bo to jest wielkie bezrobocie. Na ulicę Szczecina znowu wyjechały traktory. Strajk rolników został wznowiony. Domagają się oni spotkania z premierem rządu i chcą, aby podjął działania, które pomogłyby rolnikom rozwiązać ich problemy. Po 77 dniach protestu podpisane porozumienie do dzisiaj do końca niezrealizowane. Okres żniw wytężonych. Okazuje się, że znowu rolnicy padli ofiarą kapitału globalnego. Rolnicy chcą m.in. stworzenia warunków do rozwoju sprzedaży bezpośredniej oraz zabezpieczenia rolników przed skutkami spekulacji rynkowych, takich jak w czasie tegorocznych żniw. Dlaczego wychodzimy? Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że ten rząd nie dba o interesy Polaków. Ten rząd nie dba o interesy pracowników, nie dba o sprawy rolników. Rozżaleni strajkujący nie zgadzają się z podwyżkami cen żywności. Nasze wyroby były zdrowe, są zdrowe, tylko że po prostu już praktycznie ich nie ma, bo nam się nie opłaca produkować na naszym rynku. Pomoc z Unii dla rolników wynosiła 29 miliardów złotych. Obecnie pomoc unijna spadła do 19 miliardów. Według protestujących premier mógł upomnieć się o dopłaty dla rolników, ale tego nie zrobił. Dlaczego jest tak, że to wyprzedaż polskiej ziemi ma łatać dziurę budżetową? Ta gorączkowa, nieuporządkowana wyprzedaż ziemi, na którą nie stać polskiego kapitału, a tym bardziej polskiego rolnika. Polski rolnik chce być gospodarzem na polskiej ziemi, chce, aby po nim jego dzieci również miały pracę na tej ziemi, aby nie musiały zmywać garów w Anglii, w Irlandii czy w innym państwie. Według protestujących najważniejsze jest to, aby pojawił się długo wyczekiwany dialog między rolnikami a premierem. Rolnicy ze Szczecina ruszyli prosto do Warszawy przyłączyć się do strajku Solidarności. Żyjemy w jednej ojczyźnie. Interes i społeczeństwa, i rolników jest tożsamy. Źle się dzieje w tym kraju.